tauvi ira tiko. E? Na turaga kei na marama, qo ga na neitou vale vakoro mai Rakiraki. Ka ni rai tiko qo. Qo ra neitou TV, vaka tiko qo na sara neitou, vakarau sara neitou. Na fainala levu ni yabaki. Vakarau e cici kina qo, o Usaia Vona. Qo ga na ituvaki kei na irairai ni koro. E Malaki. E na noqu lori au kele sara tiko sa da. I vei, i vei, i vei nomu lori? Ko i sa dogo, left. Left. Nomu lori ya. Noqu lori ya. Oi, i vei na ni nomudou turaga ni koro? Turaga ni koro na ko Kalolo sara ko toka la qori matamuni. Oi. Nei watina ko Kadamudamu. Nei vatawa ko Kasiliva. Oi. Matova ya ni turaga ni koro. Ko kai dau cici ga vaqo i tani ni sumai. Kai nona shopping, e? Kai nona shopping, a. O Isau sara, a ni nodratou ga na ka, ratou na nasi ni koro. Vavei na apartment ya? Apartment tiko ni muri ya? Io. Ya. Na apartment ya. Na sega ni talanoataka qo, baleta se bera ni tiko na tutu o kai vola. A na vale kau i Malaki. A na vale kau mai Malaki. Toso, me vaka ke ni rai ni o rai tamani vale levu tiko. Qori, ko na vale levu qori. Qori na vo ni warm up kina timi Malaki. Vavei na stadium, vavei na stadium. Stadium sara ni koro qori. Kira marama, stadium ni koro. Stadium qori, ko me caka tiko na qori Olympic. Kemuni turaga kei na marama, na stadium qo e tara o George Suraj. Areta, areta, turaga kei na marama. Dua na, vacava vei na helicopter vuku tiko cake? Varau qau kemuni. Vaqau ka lai kele luvuluvu na sori. A ko tiko ni tou meli. Dua na wase sa tu ya.